Mae Info Engine yn gyfeirlyfr ar-lein o wasanaethau gwirfoddol a chymunedol Cymru. Nid yw cyfrestru'n cymryd mwy na 10 munud. Cofiwch, os ydych chi'n unigolyn, gallwch chwilota am wasanaethau sydd ar gael yn agos atoch, heb gyfrestru. Mae Info Engine yn offeryn defnyddiol i sefydliadau a grwpiau, gan ei fod yn gallu gweithredu fel eich gwefan, ac yn bwysicaf oll, mae am ddim. Mae gan y wefan hefyd swyddogaeth chwilio ragorol, sy'n caniatáu i'r defnyddiwr ddod o hyd i wasanaethau yn ei hymyl, ac ychwanegu geiriau allweddol fel bod y gwasanaethau mwyaf defnyddiol yn ymddangos gyntaf. Dim ond 3 darn o wybodaeth sydd ei angen i wneud cyfrif: eich enw, cyfeiriad e-bost a chyfrinair. Byddwch yn derbyn e-bost i gadarnhau eich cyfrif newydd. Mae creu cyfrif yn caniatáu i chi wneud 2 beth: chwilio am sefydliadau yn eich ardal a'i ychwanegu at restr fer, neu cyfrestru eich gwasanaeth neu sefydliad. Mae cyfrestru sefydliad yn syml iawn, a gallwch chi olygu'r dudalen ar unrhyw bryd. Mae preifatrwydd yn bwysig, ac felly mae opsiynau i gadw gwybodaeth personol fel e-byst a rhifau ffôn yn breifat. Gallwch wedyn greu eich gwasanaeth a ddarperir gan eich sefydliad. Yr unig peth sydd ar ôl i'w wneud yw adolygu'ch gwybodaeth a'i chyhoeddi. Os hoffech dderbyn cymorth ar gofrestru, mae canllawiau defnyddiol ar y wefan, ac maent ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg neu'r Saesneg. Felly os ydych chi'n chwilio am ffordd hawdd ac am ddim i hysbysebu'ch gwasanaeth gwirfoddol neu gymunedol, cofrestrwch heddiw gyda Info Engine.